Етӗрне хула тата Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем ӗҫрен хӑтарма ыйтса заявлени ҫырнӑ. Муниципалитетра коронавирус чирӗпе чирлекенсен йышӗ палӑрмаллах пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакна муниципалитет ертӳҫисем лару-тӑрӑва сӑнаса тӑманнипе, ӑна лайӑхлатас тесе ним те туманнипе сӑлтавларӗ. Коронавируспа кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ паян Етӗрне районӗнче пулчӗ. Етӗрне районӗнче коронавируспа чирлисен йышӗ ытти муниципалитетпа танлаштарсан самай пысӑк. Тӗп больница тухтӑрӗ Сергей Никитин пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна 170 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Вӗсемпе 429 ҫын хутшӑннӑ. Паян вӗсем пурте килӗсенче. Эппин, вӗсен хушшинче чирлисем пулсан малалла чир ертме пултараҫҫӗ. Лару-тӑру ҫакӑн пек ҫивӗчленнине чи малтанах тӗрлӗ ведомство хушшинче ҫыхӑну ҫуккипе сӑлтавларӗҫ. Роспотребнадзор чирлисене шута илнӗ, вӗсемпе хутшӑннисене вара сӑнаса тӑман. Ҫак информацие полици ӗҫченӗсем патне ҫитермен. Ҫавӑнпа та чирлисемпе хутшӑннисем тата района ытти регионтан килекенсем карантин йӗркине пӑхӑннине никам та тӗрӗслемен. Суту-илӳ вырӑнӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсем шута илмен теҫҫӗ пулин те Шупашкартан килнӗ ӗҫ ушкӑнӗ виҫӗ лавккара пулчӗ. Пуринче те ҫитменлӗхсем тупрӗ. 95 процентлӑ спиртран тӑракан дезинфекци хатӗрӗсем ҫук, маскӑсем те вараланса пӗтнӗ. Эппин вӗсене улӑштармаҫҫӗ. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене кун пирки никам та ӑнлантарман. Паянтан Етӗрне районӗнче ҫирӗп йӗрке йышӑнаҫҫӗ. Района кӗрекен вырӑнсенче ятарлӑ постсем йӗркелеҫҫӗ. Муниципалитета килекен кашни ҫынна икӗ эрнелӗхе карантина хупаҫҫӗ. Унӑн телефон номерне ятарлӑ базӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа йӗркене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Общество транспортне чармӗҫ, анчах транспортӑн ҫурма пушӑ пулмалла, пурин те маска тӑхӑнмалла. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, транспорт чарӑнӑвӗсенче, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсенче, вӑйӑ лапамӗсенче куллен дезинфекци тӑвӗҫ. Парикмахерскисене, лавккасене тата урамри суту-илӳ вырӑнӗсене ӗҫлеме чарӗҫ. 65 ҫултан аслӑраххисен килӗсенчен пач тухмалла мар, аптекӑна тата лавккана ҫеҫ кайса килме юрать. Вӗсене пулӑшма волонтерсен йышне ӳстерӗҫ, хӗрӳ лини ӗҫлӗ. Пӗрремӗш ыйту вӑл суту-илӳ енчен тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн кунта Чулхула облаҫӗнчен те килеҫҫӗ, ытти районсенчен те. Халӑха каласан та хӑш-пӗр чухне ӑнланса ҫитеймест пулмалла. Хам та темиҫе хут вырсарни кун тухса ҫынсемпе калаҫрӑм, анчах та ҫак маска тӑхӑнасси, перчаткӑсемпе тӑхӑнассине пӑхӑнмаҫҫӗ. Эпир ҫак малашне икӗ эрне хушшинче Олег Алексеевич мӗнле указӗ тӑрӑх мӗнле пире ыйтусем лартнӑ, ҫавсене эпир тума тӑрӑшатпӑр. Ҫак икӗ эрне вӑхӑтӗнче эпир ҫынсемпе калаҫса указа тумасассӑн карантин патне ҫитме пултаратпӑр.